Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov, Sanqpaq Miqyaer sheuqghae-aer nae guiqlanq bif baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf, aqgar jawrluf khawf yawmuiq jawrshar dov laqkhaq caer-awr Miqyaer-euq guiqlanq za lafkhoer daefnya luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae aqduimaf Jarlif tiqdeuv gui-awr nae dzawgeuf kar-euq. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 17 mae arlawq. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 17-anr aqjox boftaq-euq nga laer ngeur nar, Miqyaer Morseq-anr zanrdawq khofdawq bishar hale-euq mae. Guiqlanq yawdzanr hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq-aq, Yeqsur Kali-anr nae dovle-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan, aqyuif nyir deuq naeq-aer ja shawr mawf-eu garkawv-aq, zanrdawq khofdawq hawr-eu guiqlanq yawdzanr arlawq. Maqanr dawq nae aernar, ပညာတရားနှင့် ကျေးဇူးတရား arlawq. Zanrdawq khofdawq hawr-eu guiqlanq yawdzanr-euq garkawv tiqghaq lof-aer ja shawr ma arlawq. Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer-aq Morseq-euq jov-anr, Morseq-anr ghoe-awr nae zanrdawq khofdawq bif-euq mae laer aertaq-euq mae arlawq. Khoernar, heuzir-anr par oekeuv-awr nae guiqlanq yawdzanr nga toq laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe nae bif-euq mae laer aertaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Tormar aqduimaf zanrdawq khofdawq garkawv cuiv sharnoeq sharsawr kar-euq arlawq, cuiv dzawgeuf kar-eu. Zanrdawq khofdawq laer aerlar ngaejawr-aq, aqdui iqbax jeq mrlaeq le laer khar mrlaeq lof-aer yadaq-euq mae arlawq. Khaqlo bisaef-eu iqbax mr-euq nar-aq, khaqlo yabi bisaef mae arlawq. Aqgeu jeq mrlaeq laer khoerjeq-anr guirni yarkhaq yabi dar-eu mae arlawq. Zanrdawq khofdawq-aq arlawq. Nar guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu ကျေးဇူးတရား nga toq laer ngeur nar, iqbax myavmyav myaq khawf pyaeqnaeq-eu mae arlawq. Aqmeq. Iqbax myavmyav myaq khawfni pyaeqnaeq-eu mae arlawq. Morseq-anr nae bishar hale-euq zanrdawq khofdawq-aq, yawqha mrlaeq lof-aer yawqha daq laer, yawqha aqjeq mrlaeq nar aqjeq daq laer, aqjeq mrlaeq nar aqjeq kamq khoerlof-aer mae arlawq. Zanrdawq khofdawq-aq, aerkhawf guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu ကျေးဇူးတရား nga toq laer ngeur nar, aqdui iqbax myav mrlaeq taq-euq khawf pyaeqnaeq laf-eu mae arlawq. Aqmeq. Zanrdawq khofdawq-aq aqpar jeq-anr dur nga laer ngeur nar, Darmaq-anr bae dur mae arlawq. Darmaq laer aer nga ma arlawq. Taiq nar Irsaqleq laer aer nga lawr. Darmaq nga toq laer ngeur nar, yawjeq miqjeq aqduimaf mawrhu nar nar-aq, darmaq dae haw-aer nae saqpawf-anr bae mawrhu-ar mawr-ar myavni jaq-euq dawqtawvluf mawrlar-eu mae arlawq. Awr, saqpawf-anr bae heulof-aer nar nga, saqpawf-anr heunav-aer jaqdeuq taq nga laer aer-eu mae arlawq. Darmaq heulof-aer aer maeqlaf-eu mae arlawq. Aerkhawf, darmaq khoer aqdui-anr maq lavsav naeqlaf arlawq. Darmaq khoer aqdui-anr lavsav naeqlaf mae laq? Maq lavsav naeqlaf arlawq. Nawr-aq nargawr anr nga laer aer maeqnaeq laf-euq mae arlawq. Khoerlof dur mae nyir deuq. Zanrdawq khofdawq-aq nawr-aq iqbax anr nga, nawr iqbax heujeq mr nga, heulof mr nga tawr laer aqdui-anr panmaeq naeqlaf-euq mae arlawq. Aqdui-anr iqbax maqpyaeq naeqlaf nya zanrdawq khofdawq-aq arlawq. Aqdui-anr iqbax pyaeq naeqlaf nya-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur nae dovle-euq guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu ကျေးဇူးတရား mae arlawq. Aqmeq. Iqbax armyav myaq-eu khawf Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui iqbax dawqtawvluf lafyaq khoertav pidzae-euq mae arlawq. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 29-anr hawngae, mirtsaq ya-eu iqbax dawqtawvluf-anr pidzae-eu Miqyaer-euq yawrzaq laer kurtaq gar yamawr mae arlawq. Aqdui-euq mirtsaq ya iqbax armyav armyaq khawf, aqduimaf tsawrhaq ya iqbax armyav piluf khawf, Sanqpaq Yeqsur nae pidzae-euq mae arlawq. Aqmeq. Heu-aq guiqlanq yawdzanr mae arlawq. Zanrdawq khofdawq nae lawnmr-aq aqdui iqbax aqgeu jeq mrlaeq nar aqgeu jeq yadaq-eu mae arlawq. Tiqnan-aq Sanqpaq Yeqsur Kali laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqmaeq-aer meuq doeni canluf ngae, Paqliqsaer deuq, Saqduqkaer deuq, Yurdav zanr tawqluf deuq, iqbax mrluf-eu yawjawf mrluf-eu aqma tiq ma sheuq-eu lar-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur jawrgar, Sanqpaq Yeqsur jawrgar sheuq-eu lar nae aqjox aerlar-euq nga laer ngeur nar, Yeqsur-or jeq, ngamaf aqma heughaq-anr bae Maqmuiq-eu jeq mrluf gar mawr-euq ma laer nyaef mi-euq ma laer, ngamaf Morseq-euq yanr caw tae luf-eu deuq, zanrdawq khofdawq-anr bae-aq heulof-aer aertaq laer, heulof-aer iqbax mr-euq deuq-anr bae khaqlo nae bisaef mae laer, khaqlo nae bisaef-eu iqbax mrtaq mae arlawq. Aqma khoer ma. Khoerlof durni aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi huiqdui dui-eu iqbax mrtaq-euq tsawrhaq dawqtawvluf khaqlo nae yabi bisaef-eu geur-eu mae arlawq. Maqngeur nar khawf siqbur lanma-anr ir-eu geur mae arlawq. Yawqha mrlaeq yawqha siqbur lanma ya ir beu. Yawqha mrlaeq yawqha yarkhaq yabi dar-eu beu arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali nae dovle-euq guiqlanq yawdzanr-aq, aqdui iqbax armyav armyav khawf buq-ir luf-ur laer aernaeq laf-euq mae arlawq. Aqmeq. Lormav yawhuiq 5 yawzaq 16-anr heulof-aer aertaq, maqanr dawq-anr nae ngar aer ma, aqpir myav laer pyeuf lurseq, iqbax armyav armyav khawf buq-ir luf-ur laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Zanrdawq khofdawq-aq nawr iqbax armyav mrlaeq nar armyav yadar-euq mae lawr. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaq yadeuq-aq zanrdawq khofdawq nae yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar-eu gharduq, iqbax buq-ir-eu gharduq, Miqyaer mirkhanq yajawr ler-eu gharduq, Miqyaer-euq zaq pyeuflarni gharduq, kakhof-eu jeq zani gharduq laejae luf mae arlawq. Zanrdawq khofdawq ngaeq-aer mr nar ngaeq-aer iqbax naf, ngaeq-aer mr nar ngaeq-aer iqbax naf, ngaeq-aer mr nar ngaeq-aer iqbax naf mae nyir deuq-aq. Aqduimaf Jarlif-anr hawler kar-euq Gaqlaqtiv yawhuiq 2-ir bae haw ma. Aqjox boftaq nga laer, zanrdawq khofdawq-anr caw tae-eu maqmuiq-a laer aer mq-eu deuq yawmuiq mae. Aerkhawf ni, zanrdawq khofdawq tiqghaq maqmr byan nya baqdanae, zanrdawq khofdawq baqdanae aqduimaf-anr yawtsaq-eu dawr tsawrhaq maqbi pyeuflar nya, aqdui-anr kakhof-eu jeq maqbi ya nya, aqdui-anr iqbax maqbuq-ir nya, zanrdawq khofdawq-aq arlawq. Zanrdawq khofdawq-aq uqshoe aer lof-aer darmaf-anr dur-awr nae guiqlanq yawdzanr-aq saqlaq ghof dur mae arlawq. Aqduimaf saqpawf arnav nar-eu khawf, saqlaq ghof nae yabi lavsav-eu mae arlawq. Mawrhur nar-eu khawf saqlaq ghof deuq nae nargawr yabi yar-eu mae arlawq. Aqgeu jeq nar-eu khawf saqlaq ghof nae nargawr yabi yar-eu mae arlawq. Darmaf nga taq ngeur nar, nawr heujeq nar nga de, heujeq nar nga de laer panmaeq naeqlaf taef aqdui-anr. Darmaf aqduimaf-anr maqlavsav naeqlaf. Darmaf-anr bae pawqtsuif pawqdmq dmq dmq-aer arnav sar-awq, darmaf arnya-anr maqlavsav naeqlaf nya. Aqjeq mirnae nga, nawr-aq nargawr-anr nga laer panmaeq naeqlaf-eu taef mirnae arlawq. Aerkhawf nargawr-anr lavtaq nya-eu tsawrhaq saqlaq ghof pyeuf mae arlawq. Khoerlof durni zanrdawq khofdawq-aq aqduimaf-anr yawtsaq-eu dawr tsawrhaq maqbi pyeuflar nya. Aqduimaf-anr iqbax maqbi buq-ir nya. Iqbax bibuq-ir nya-eu-aq saqlaq ghof pyeuf-eu Yeqsur Kali tiq ghaq taef mae arlawq. Aqmeq. Uqshoe iqbax mr-euq baqdanae khaqlo bisaef-eu laer sheuq-eu lar-euq aqma khoerma-anr, iqbax maqanr-eu ghaq ter bi-awr laer aernaeq ngae, caev byov jir-awr nae Sanqpaq Yeqsur turlar ngae, aqma khoerma taef-aer jawr-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur aqma khoerma-anr jov-aer naeq-aq, tiqjeq maqdar naeq-aq aqyawf-anr pyaeqnaeq mae arlawq. Aqmeq. Khoerlof durni, ကျေးဇူးတရား laer aer-eu guiqlanq yawdzanr-aq pyaeqnaeq-eu mae arlawq. Yarkhaq maqdar arlawq. Iqnan aqduimaf Gaqlaqtiv yawhuiq 2 yawzaq 21-anr haw kar-euq, jawr boftaq nga laer tiq ghaq lof haw kar-euq. Ngar Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqbyaerdzae, zanrdawq khofdawq baqdanae yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar lawnmr-aq, Kali shir-euq-aq yawqngaef mae laer boftaq-euq mae arlawq. Zanrdawq khofdawq baqdanae yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar nya lawnmr-aq, Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamr shir-euq, Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamr shir-awr yoerle-euq siq, Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamr shir-awr siq yoerle-awr duqpanq-anr ghofdaef lar-aq yawqngaef yawqkuq mae arlawq. Zanrdawq khofdawq baqdanae yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar nya lawnmr-aq, zanrdawq khofdawq baqdanae kakhof-eu jeq zanya-eu lawnmr-aq arlawq. Teumirnae zanrdawq khofdawq hawr-eu guiqlanq yawdzanr arnav-iq beugar nya laer gar siqlar-euq mae arlawq. ပညတ်တရား nae ကျေးဇူးတရား laer aer-eu arnav-iq beugar-eu nya laer heugar siqlar-euq mae arlawq. Zanrdawq khofdawq baqdanae yawtsaq-eu dawr pyeuflar mae laer laejae nar, ngaeq-aer laejae nar ngaeq-aer iqbax naf-euq mae arlawq. Aerkhawf guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu Yeqsur Kali-aq aqdui-anr pyaeqnaeq laf-euq mae arlawq. Aqmeq. Aqduimaf heugar Gaqlaqtiv yawhuiq 3 yawzaq 10-anr tiqpov par haw kar-euq aqjox boftaq nga, zanrdawq khofdawq bimr-eu lof-aer kharmr-eu tsawrhaq yaqkhaer zaq-eu lafov jawrluf mae. Aqjeq mirnae aernar, zanrdawq khofdawq lafkhoer khar boftaq-euq yawqdawq navluf-anr aqmyanluf maqmr-eu tsawrhaq dawqtawvluf yaqkhaer yaqgar yadaq mae laer boftaq-euq mae. Jarlif-eu canr heulof boftaq nga, zanrdawq khofdawq bimr-eu lof-aer kharmr-eu deuq-aq, yaqkhaer yaq-eu gar daq geur-eu tsawrhaq pyeuf nga arlawq. Zanrdawq khofdawq baqdanae yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar mae laer noeqnoeq-aer khar laejae-eu deuq-aq, Miqyaer-euq yaqkhaer yaq gar daqma laer laejae luf ghae nga arlawq. Aerkhawf Yeqsur Kali jan nae hageuf-eu deuq-aq, guiqlanq yawdzanr baqdanae buq-ir-eu mae arlawq. Aqmeq. Yawzaq 13 mae tiqpov par haw kar-euq, zanrlif khoertav kamr shir-euq yawqghaq navluf yaqkhaer yaq gar daqluf-eu tsawrhaq mae laer Jarlif boftaq-euq mae. Khoerlof-aer durni, Kali aqdui-euq gharduq yaqkhaer yaqgar daq-euq mirnae, zanrdawq khofdawq lafov boftaq-euq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr aqdui buq-ir-euq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali yaqkhaer yaq-eu jeq aqdui daqgeur paq-aer dawqtawvluf aqyawf nae kamq jir-euq mirnae, aqyawf nae pijae jir-euq mirnae, aqduimaf Yeqsur Kali baqdanae zanrdawq khofdawq lafov buq-ir-euq tsawrhaq ma laer aertaq nga arlawq. Aqmeq. Tormar-iq zanrdawq khofdawq-aq aqdui-anr diqsaef laf-awr, guiqlanq yawdzanr-aq aqdui-anr bidaef laf-eu nga arlawq. Zanrdawq khofdawq-aq aqdui-anr yaqkhaer yaq naeqlaf-awr, guiqlanq yawdzanr-aq aqduimaf-anr guiqlanq yawdzanr bipyeuf laf-awr, kakhof jeq biya-awr, iqbax bibuq-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf-ir laf-eu nga arlawq. Teumirnae gaq-euq aqnyir deuq-anr heulof-aer ghaq yurgeuf mawf mya arlawq. Zanrdawq khofdawq hawr-eu yawtsaq yawdawr maqngeur nar, zanrdawq khofdawq hawr-eu guiqlanq yawdzanr, pirnya taef ya nae ceqzuf taef ya, heu nyiq hmq-anr tserpav birpav-awr daefnya lar-euq tiq ghaq Miqyaer guiqlanq za taef-a. Yeqsur Kali nae janrnaeq-euq guiqlanq yawdzanr zageur taef-a lawq. Teumirnae iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav khardaef-eu tsawrhaq deuq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqdui buq-ir-eu mae. Yeqsur Kali jawrgar nae dovle-euq ceqzuf taef ya laer aer-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae aqduimaf buq-ir nya-eu mae. Aqyawf-anr jan-anr nae hageuf-eu tsawrhaq buq-ir mae. Aerkhawf, zanrdawq khofdawq mr-aer zanrdawq khofdawq maqmr nar, zanrdawq khofdawq maeqnan maqcaw tae nar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpyeuf lar nya, iqbax maqbuq-ir nya laer jan jan-aer khar caw tae tsawrhaq Miqyaer-euq yarkhaq dar-eu lafov jawrluf mae laer Jarlif-anr byacaevni boftaq gar yamawr nga lawq. Teumirnae, tormar-iq nyir deuq-or, Miqyaer nae yarkhaq dar-euq mq-or, maqngeur nar Miqyaer nuima paer-eu jeq yadaq-eu mq-or jawrmawf nya laf. Maqngeur nar Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-anr maqya daq ni, Miqyaer yaqkhaer yaq-eu deuq-anr maqya daq ni, Miqyaer nuima paer-eu mq-or maqya daq ni, buq-ir-euq tsawrhaq pyeuf mawf nya laf. Buq-ir-euq tsawrhaq pyeuf mawf nar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui-euq iqbax pijae naeqlaf jir-euq gar, Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf jir-euq gar, aqduimaf jan-anr nae hageuf kar-euq. Aqmeq. Kuirshir lafshir shir-euq tsawrhaq oeq ghaq nae baflaf-euq Sanqpaq Yeqsur mawr nae khoerghaq-anr jov-aer naeq-aq, Cawq-or, ngar nawq-anr iqbax pyaeqnaeq nya laer aernaeq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-anr nae dovle-euq guiqlanq yawdzanr ghoe nae iqbax pyaeqnaeq-euq mae. Aqyawf-anr nae dovle-euq guiqlanq yawdzanr ghoe nae tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr iqbax pyaeq-euq mae. Teumirnae iqnan gaq-eu nyir deuq-or, zanrdawq khofdawq-aq aqdui-anr lavsaef laf-awr, guiqlanq yawdzanr-aq aqdui-anr bidaef laf-euq mae. Teumirnae iqnan jasawr ghae-euq Jarlif ardeuv hawr-eu uqdzan garkawv heu-anr tserpav birpav-awr nae daefnya-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf laer heulof ghaq bifmawf nya. Aqyuif nyir deuq-or, nawq-euq gharduq iqnan jasawr ghae-euq garkawv heu guiqlanq baw mir-a laq? Guiqlanq baw nar, nawq-euq cawqdeuq gharduq tiqtiv shaer naeq-awr nae, tiq ghaq lof-aer Miqyaer-euq dawqkawq bi khawq kar-eu laer heulof cawq ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.